Na iVakarua wase 31. A sa lako ko Mosese ka tukuna na vosa oqo vei ira kece ga na Isireli. A sa kaya vei ira, Sa 120 na noqu yabaki ena siga oqo. Sa dredre me dau curu tiko yani ka dau curu mai. A sa kaya vei au ko Jiova, O na sega ni qalo kosova na Joritani oqo. Ko Jiova na nomu Kalou ena liutaki kemuni ko koya, ena vakarusai ira ko koya na veimatanitu oqo e matamuni, ia ko ni na rawai ira. Ko Josua ena liutaki kemuni ko koya, me vaka sa kaya ko Jiova. Ia ena cakava vei ira ko Jiova me vaka ka cakava vei Sioni kei Oki, na nodra tui na Amoraiti, ki na nodrau vanua tale ga, ko i rau sa vakarusa ko koya. Ia ena soli ira vei kemuni ko Jiova, mo ni kitaka vei ira me vaka na ivakaro kece ga ka'u sa vakarota vei kemuni. Mo ni kaukauwa ka qaqa, kakua ni rere se sautaninini ena vukudra. Ni sa lako vata kei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, ena sega ni weletaki kemuni se biuti kemuni. A sa kacivi Josua ko Mosese, ka sa kaya vua ena matadra kece ga na Isireli, Mo kaukauwa ka qaqa, ko na lako kei ira na tamata oqo ki na vanua sa bubului kina ko Jiova vei ira na nodra qase, me solia vei ira. Ia ko na kauti ira me ra taukena. Ia ko Jiova ga sa liutaki iko, ena tiko vata kei iko ko koya, ena sega ni weletaki iko se biuti iko, mo kakua ni rere se yalolailai. A sa vola na vunau oqo ko Mosese, ka solia vei ira na bete na Livai, era dau colata na kato ni veiyalayalati i Jiova, vei ira tale ga na qase kece ga ni Isireli. A sa vakaroti ira ko Mosese ka kaya, Ni sa oti na yabaki e vitu, ena gauna sa lokuci me yabaki ni veisereki, ena solevu ni vale taba ni kau, ni ra sa lako kece ga mai na Isireli me rairai ena mata i Jiova na nomuni Kalou, ena yasana sa digitaka ko koya, mo ni wilika na vunau oqo vei ira kece ga na Isireli me ra rogoca. Mo ni vakasoqoni ira na tamata, na tagane kei na yalewa, kei na gone lalai, kei na nomuni kai tani sa tiko ena nomuni lomanibai, me ra rogoca, ka me ra vuli kina, ka rerevaki Jiova na nomuni Kalou. Ka vakabauta me ra cakava na vosa kece ga ni vunau oqo, ka me ra rogoca ko ira na luvedra era sa sega ni kila e liu, ka me ra vuli me ra rerevaki Jiova na nomuni Kalou, ena gauna kece ga kemuni na bula kina ena vanua kemuni sa qalo kosova kina na Joritani mo ni taukena. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Raica, sa toro mai na nomu siga mo mate kina. Kacivi Josua, ka laki vakaraitaki kemudrau ena vale ni veitavaki, me'u tauca vua na ivakaro. A rau sa lako ko Mosese kei Josua, ka vakaraitaki rau ena vale ni veitavaki. A sa rairai mai ko Jiova ena vale tabu ena duru o. A sa tu na duru o, ka donuya na katuba ni vale tabu. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Raica, ko na moce vata kei na nomu qase, ia na tamata oqo era na lako vakatani, ni ra muria na veikalou tani ni lewe ni vanua era laki tiko ena kedra maliwa. Ia era na biuti au, ka vakacataka na noqu veiyalayalati ka'u a cakava vei ira. Ena qai waqa mai na noqu cudru vei ira ena siga ko ya. Ia ka'u na biuti ira, ka vunia vei ira na mataqu. A ra na kani, ia ena yacovi ira na ka ca e vuqa kei na rarawa, era na kaya kina ena siga ko ya, Sa sega li ni yacovi keda na ka ca kece ga oqo, ni sa sega ni tiko kei keda na noda Kalou? Ia ka'u na vunia vakaidina na mataqu ena siga ko ya, ena vuku ni ka ca kece ga era sa cakava, ni ra sa vuki ki na kalou tani eso. Ia oqo mo vola me nomudou na sere oqo, ka vakavulica vei ira na Isireli, mo tauca ki na gusudra, me kena ivakadinadina vei au na sere oqo ena vukudra na Isireli. Ni'u sa kauti ira oti ki na vanua sa dave kina na wainisucu kei na oni, ka'u a bubului kina vei ira na nodra qase. A ra sa kana ka mamau, ka ra levulevu mai. Era na qai vuki ki na kalou tani eso, ka qaravi ira, ka beci au, ka vakacataka na noqu veiyalayalati. Ia ni sa yacovi ira na ka ca kei na ka rarawa e vuqa, ena qai tukuni ira na sere oqo me vaka na ivakadinadina, ni na sega ni guileca mai na gusu ni nodra kawa. Ni'u sa kila na nodra inaki era sa veinanuyaka tiko ena gauna oqo, ni'u se bera ni kauti ira ki na vanua ka'u a bubului kina. A sa vola na sere oqo ko Mosese ena siga ko ya, ka vakavulica vei ira na Isireli. A sa vakaroti Josua na luve i Nuni, ka kaya, Mo kaukauwa ka qaqa, ni ko na kauti ira na Isireli ki na vanua ka'u a bubului kina vei ira, ia ka'u na tiko vata kei iko. Ni sa vola oti na vosa ni vunau oqo e na dua na ivola ko Mosese, me oti sara, sa qai vakarota ko Mosese vei ira na Livai era dau colata na kato ni veiyalayalati i Jiova, ka kaya, Ni taura na ivola ni vunau oqo, ka tu gana ki yasa e loma ni kato ni veiyalayalati i Jiova na nomuni Kalou, me toka mai kina me beitaki kemuni. Ni'u sa kila na nomuni talaidredre kei na nomuni domoqa. Raica, ni'u sa bula tiko kei kemuni e na siga oqo, ko ni na talaidredre ga vei Jiova, ia e na vakaevei na kena levu cake ni'u sa mate. Ni vakasoqoni ira vata vei au na qase kece ga ni nomuni veimataqali, kei ira na nomuni turaga lalai. Me'u tukuna e daligadra na vosa oqo, ka cavuti lomalagi kei vuravura, me kilai ira ni ra sa ca. Ni'u sa kila ni'u sa mate, kemuni na vakacacani kemuni sara, ka lesu tani mai na sala ka'u sa vakarota vei kemuni. E na yacovi kemuni tale ga na ca e na gauna mai muri, ni kemuni na caka ca e na mata i Jiova, me vakacudrui koya e na cakacaka ni ligamuni. A sa cavuta na vosa ni sere oqo ko Mosese e daligadra kece ga na isoqosoqo ni Isireli me oti sara. Wase 32. Mo ni vakatudaliga na lomalagi, ia ka'u na vosa. Ia me rogoca ko vuravura na vosa ni gusuqu. E na tau na noqu ivakavuvuli me vaka na uca. E mimiri na noqu vosa me vaka na tegu, me vaka na uca mimiri ki na co sa qai tubu, ka vaka na uca taubi ki na co. Ni na tukuna na yaca i Jiova, dau vakalevulevuya na noda Kalou. A uluvatu, sa sega ni cala na nona cakacaka, ni sa dodonu na nona ivalavala kece ga. A Kalou vosa dina, ka sega ni ca, sa yalododonu, ka dau caka dodonu ko koya. Era sa vakacacani ira vakai ira, era sa sega ni luvena, e na vuku ni nodra ca. Era kawa veve ka yalo vakatani. Kemuni sa saumi Jiova vakaoqo ne, oi kemuni na tamata lialia ka sega ni vuku? Sa sega beka ni tamamuni ko koya na kemuni itaukei? Sa buli kemuni, a vakataudeitaki kemuni, nanuma na gauna e liu sara, mo ni vakasama na yabaki ni tabatamata e vuqa. Taroga na tamamuni, ka na vakatakila vei kemuni ko koya, ko ira na nomuni qase, ka ra na tukuna vei kemuni. Ni sa solia vei ira na veimatanitu ko koya sa cecere sara na nodra ivotavota. Ni sa wasei ira na luve i Atama ko koya. Sa qai lesia na veiyalayala ni matanitu, me ganita na kedra iwiliwili na Isireli. Ni sa i au ko Jiova, ko ira na nona tamata. Na Jekope na ivotavota sa taukena ko koya. Sa kunei ira ko koya e na vanua sa lala, e na vanua liwa sa levu kina na tagi. Sa kauti ira voli, sa vakavulici ira, sa maroroi ira me vaka na loa ni matana. Me vaka na ikeli ni sa seuta na ioviovi ni luvena. Sa caku robaroba e matadra na luvena. Sa vakatetaba, sa kauti ira, sa vukataka e na tabana. Sa tuberi ira vaka kina ko Jiova duadua, ka sa sega kaya na kalou tani. Sa vakavodoki ira me ra lako e na veiyasana cecere e vuravura, me ra kania na vuata ni veiwere. A sa vagunuvi ira e na oni mai na uluvatu, kei na waiwai mai na uluvatu qiwa. Na uro ni wai ni sucu ni pulumakau, kei na wai ni sucu ni sipi, kei na uro ni lami, kei na sipi tagane ni Pasani, kei na me, kei na uto ni witi vinaka. Ia ko ni a gunuva na waini, na dra ni vaini. Ia sa levulevu mai ko Jerusalemi, ka caqe. Ko ni sa levulevu mai, ko ni sa yago levu, ko ni sa tabonaki e na uro. Era sa qai biuta na Kalou ka buli ira, ka ra beci koya e na uluvatu era sa bula kina. Era sa vakavuvutaki koya e na ka tani eso. Era sa vakacudrui koya e na ka vakasisila eso. Era sa soro ki na tevoro eso ka sega vua na Kalou, ki na kalou eso era a sega ni kila. Sa ka vou sa qai tubu wale ga mai. Era sega ni rerevaka ko ira na nomuni qase. O ni sa sega ni nanumi koya, na uluvatu ko ni sa tubu mai kina. A sa guilecava na Kalou sa buli kemuni. A sa raica ko Jiova, ka vakasisilataki ira e na vuku ni nodra vakacudrui koya na luvena tagane kei na luvena yalewa. A sa kaya ko koya, Au na vunia vei ira na mataqu, au na raica na kedra iotioti, ni ra sa kawa dauyalo vakatani ko ira. Na gone sa dau sega ni dina, Era sa vakavuvutaki au ena vuku ni ka ka sega ni Kalou. Era sa vakacudrui au ena nodra veika vakailasu. Ia kau na vakavuvutaki ira ena vukudra era sega ni noqu tamata. Au na vakacudrui ira ena matanitu sesewa. Ni sa vakawaqaci na buka ena noqu cudru. Ena kama tale ga me yacova na ca vuni e ra, ka kania na vuravura kei na vuana, ka vakamai ira na vu ni veiulunivanua. Au na bania vei ira na ka rarawa, au na vakaotia vei ira na noqu veigasau. Era na sui votu ena dausiga, ka kani ena katakata levu. Ki na veivakamatei gaga, au na tala tale ga vei ira na bati ni manumanu tawa lasa, kei na weli gaga ni gata ni qele, ka iseleiwau e tautuba, kei na rere levu e loma. Ena vakamatea na cauravou kei na goneyalewa, na gone sa sucu tiko kei na tamata e sika na uluna. Au a kaya, au na vakasevi ira ki na tikina vuni, au na muduki ira me ra kakua ni nanumi tale vei ira na tamata. Kevaka kau sa sega ni rerevaka na cudru ni meca, de ra nanuma cala ko ira era vakasaurarataki ira. Io, de ra kaya, sa cecere na ligada, a sa sega ni kitaka na ka oqo ko Jiova. Ni ra sa matanitu sa yali vei ira na vuku, ka sa sega vei ira na yalomatua. Isa lei, me ra vuku mada, me ra kila vinaka na ka oqo. Me ra vakanananu ki na kedra iotioti. Ena qai vakasava rawa e 1000 e le dua vei ira, ka vakasava e 10000 e le rua. Kevaka sa sega ni volitaki ira ko koya na nodra uluvatu, ka sogolati ira ga ko Jiova. Ia na nodra uluvatu sa sega ni tautauvata kei na noda uluvatu, oqo na nodra lewa ko ira na noda meca. Ni sa vaini ni Sotoma na nodra vaini, ka mai na vanua kei Komora. A nodra vua ni vaini sa vua ni vaini gaga, ka sa gaga na nodra soso vua ni vaini. A nodra waini na weli gaga ni gata levu, kei na gaga katakata ni gata ca sara. Sa sega li ni bini vei au ka dregati tu kei na noqu iyau, me noqu na veicudruvaki kei na veisausaumi? Ena gauna me tidara kina na yavadra, ni sa toro mai na siga me ra ca kina. A sa kusarawa mai na ka ena yacovi ira, ena lewai ira na nona tamata ko Jiova, ka veivutuni ena vukudra na nona italatala. Ni sa raica sa oti na nodra kaukauwa, ka sa sega e dua sa sogolati se dua sa lako voli. Ni na kaya ko koya, i vei na nodra Kalou? Na uluvatu era sa dau vakararavi kina. Sa dau kania na uro ni nodra isoro, ka gunuva na waini ni nodra imadrali liviraki. Me ra tucake mada, ka vukei kemudou, me ra vakarurugi kemudou. Dou raica mada, ni sa i au, io, ko i au duadua ga, ka sega tale e dua sa Kalou vata kei au. Au sa ia na veivakamatei, kau sa ia tale ga na veivakabulai. Au sa ia na veivuetaki, kau sa ia na veivakamavomavo. Ka sa sega e dua me kovea rawa mai na ligaqu. Niu sa dodoka yani na ligaqu vaka ki lomalagi, ka kaya, oi au, kau sa bula ka tawamudu. Kevaka kau sa vagatara na noqu iseleiwau e makamakalivata, a sa taura na lewa na ligaqu, au na qai vakayacora na noqu cudru vei ira na noqu meca, ka sauma vei ira era cati au. Au na vagunuva na noqu veigasau me mateni ena dra. Ena kania tale ga na lewe ni tamata na noqu iseleiwau, ena dra ni moku kei na bobula, vei ira sa liu era turaga ni meca. Dou reki vata na veimatanitu kei ira na nona tamata, ni sa cudruvaka ko koya na nodra dra na nona italatala, ka na saumi ira na nona meca, ka vakadonuya na ibulubulu ena vuku ni nona vanua, io, ko ira na nona tamata. A sa lako mai ko Mosese, ka cavuta kece ga na vosa ni sere oqo ena daligadra na tamata, ko koya kei Josua na luve i Nuni. Ia ni sa cavuta oti na vosa kece ga oqo ko Mosese vei ira kece ga na Isireli, sa qai kaya vei ira, ni vaqara na lomamuni ki na vosa kece ga kau sa tukuna vei kemuni ena siga oqo, mo ni vakaroti ira kina na luvemuni me ra vakabauta ka cakava na vosa kece ga ni vunau oqo, ni sa sega na ka wale vei kemuni, sa ka ga mo ni bula kina. Ia ena ka oqo ena balavu kina na nomuni bula ena vanua ko ni sa qalo kosova kina na Joritani mo ni taukena. A sa vosa vei Mosese ko Jiova ena siga dina ko ya, ka kaya, mo cabeta na ulunivanua oqo ko Aparimi, io, na ulunivanua ko Nipo, e na vanua ko Moapi, sa donui Jeriko. Ka raica, na vanua ko Kenani ka'u sa solia vei ira na Isireli me ra taukena. Ia ko na mate e na ulunivanua ko sa cabeta, ia ko na toki yani ki vei ira na kai nomu, me vaka sa mate ko Eroni na tuakamu mai na ulunivanua ko Ori, a sa toki yani vei ira na kai nona. Ni drau a talaidredre vei au e na kedra maliwa na Isireli, mai na wai ni Meripa Ketesa, mai na vanua liwa ko Sini, ni drau a sega ni vakarokorokotaki au e na kedra maliwa na Isireli. Ia ko na raica ga na vanua, ia ko na sega ni lako yani kina, ki na vanua ka'u sa solia vei ira na Isireli. Wase 33. Ia oqo na vosa ni veivakalougatataki sa vosa vakalougatataki ira kina na Isireli ko Mosese, na tamata ni Kalou, ni sa voleka ni mate. A sa kaya, Sa lako mai Sainiai ko Jiova, ka tu cake mai Sia e na vukudra. Sa serau mai ko koya mai na ulunivanua ko Perana. A sa lako mai na kedra maliwa na lewe oba era sa savasava. Sa lako mai na ligana imatau e dua na bukawaqa me vakavulici ira. Ia sa lomani ira na lewe ni veivanua ko koya. Era tiko e ligamuni na nona tamata yalosavasava kece ga, a ra sa tiko sobu mai na yavamuni. Era na rawata yadua na nomuni vosa. Sa vakarota vei keda na vunau ko Mosese, me ra taukena ko ira na isoqosoqo ni Jekope. Ia sa tui ko koya vei Jesuruni, ni ra sa soqoni vata ko ira na turaga vei ira na tamata, ko ira vata na veiyavusa ni Isireli. Me bula ko Rupeni, ka sega ni mate. Ia me ra lewe lailai na nona tamata. Ia oqo e na vuku i Juta, a sa kaya ko koya, Rogoca, kemuni Jiova, na domo i Juta, ka kauti koya vei ira na kai nona, me rauti koya na ligana. Ia mo ni vukei koya me rawai ira na nona meca. A sa kaya ko koya e na vuku i Livai, Sa tiko na nomuni Cumimi kei na nomuni Urimi, kei koya na nomuni le dua yalosavasava, o koya ko ni na vakatovolea mai Masa, o koya ko ni na veivala kaya mai na wai ni Meripa. O koya ka kaya e na vuku i tamana kei tinana, Au sa sega ni raici koya. Sa sega tale ga ni kilai ira na tuakana se na tacina, se kilai ira na luvena, ni ra sa nanuma na nomuni vosa, ka vakabauta na nomuni veiyalayalati kei ira. Era na vakavulica na nomuni lewa vei ira na Jekope, kei na nomuni vunau ki vei ira na Isireli. Era na viritura e na matamuni na ka boi vinaka me vakamai, kei na isoro e kama taucoko e dela ni nomuni icabocabo ni soro. Mo ni vakalougatataka Jiova na nona iyau, ka donuya na cakacaka ni ligana. Mo ni yavita basika na tolodra era tu cake vakaivalu vei koya, kei na nodra era cati koya me ra kakua ni tu cake tale. E na vuku i Penijamini sa kaya ko koya, O ira sa lomana ko Jiova ena tiko vakacegu voleka vei koya. Ena vakarurugi ko koya ena siga kece ga ka bogi ko koya. Ena tiko tale ga ena maliwa ni nona veibaba. Ia ena vuku i Josefa sa kaya ko koya, Ena vakalougatataka na nona vanua ko Jiova, ena ka talei mai lomalagi ena tegu, kei na yasana titobu sa koto e ra, kei na ka talei sa vakayacora na matanisiga, kei na ka talei sa vakatubura na vula, kei na ka vinaka sara mai na veiulunivanua makawa, kei na ka talei mai na veivanua cecere tawamudu, kei na ka talei mai na vanua kei na ka sa sinai kina, kei na yalololoma i koya ka tiko e loma ni kau, me tauca na ulu i Josefa, kei na buredalana i koya sa tawase mai vei ira na veitacini. Sa nona na kaukauwa ni ulumatua ni pulumakau, ka sa vaka na ileu ni iunikoni na nona ileu. Ena biliraki ira kina na veimatanitu kece ga ki na iyalayala ni vanua. Ia ko ira oqo na oba ni Ifireimi, kei ira oqo na oba ni Manasa. Ia ena vuku i Sepuloni sa kaya ko koya, Mo ni reki na Sepuloni ena nomuni dau lako yani, kei na Isakari ena nomuni veivale laca. Era na kacivi ira na tamata ki na ulunivanua. Era na vakacabora mai kea na isoro donu, ni ra sa gunuva na iyau ni wasawasa, kei na iyau sa vuni tu ena nuku. Ia ena vuku i Kata sa kaya ko koya, Sa kalougata ko koya sa vakalevutaki Kata. Sa tiko ko koya me vaka na laioni, a sa dresulaka na liga kei na qavokavoka. Sa vakarautaka na letua me kena, ni sa maroroi na ivotavota kei koya sa lewa. A sa lako mai kei ira na turaga ni tamata. Sa kitaka ko koya na cakacaka e dodonu vei Jiova, kei na nona lewa vei ira na Isireli. Ia ena vuku i Tani sa kaya ko koya, sa luve ni laioni ko Tani, sa rika mai Pasani. Ia ena vuku i Nafitalai sa kaya ko koya, i Nafitalai, ko sa vakamamautaki ena loloma, ka sinai ena veivakalougatataki i Jiova, mo kena itaukei mai ra mai na ceva tale ga. Ia ena vuku i Aseri sa kaya ko koya, me kalougata ko Aseri ni sa vakaluveni, me vinakati ko koya vei ira na wekana, ka me toni-dromuca na yavana ena waiwai. Sa na aironi kei na parasa na nomuni samugakagaka, ia ena rauta na nomuni siga na nomuni kaukauwa. I Jesuruni sa sega e tautauvata kei na Kalou, sa vodo lako e dela ni lomalagi me vukei kemuni, kei na o e nona iukuuku vakaturaga. Sa idrodro na Kalou e tawa tubu ka tawa mudu, a sa vueti kemuni na ligana tawa mudu. Ia sa vakasava tani na meca mai na matamuni ko koya, ka sa kaya, mo ni vakarusa. Sa qai tiko duadua vakacegu na Isireli, ena raica na vanua ni sila kei na waini na matadra na Jekope. Ena miri tale ga mai na nona lomalagi na tegu. O ni sa kalougata na Isireli. O cei sa tautauvata kei kemuni e matanitu sa vakabula ko Jiova? O koya na isasabai me vukei kemuni, kei na iseleiwau ko ni sa vakaiukuuku kina. Era na vakamalumalumu vei kemuni ko ira na nomuni meca. Ia ko ni na butuka na nodra veiyasana cecere. Wase 34. A sa lako cake ko Mosese mai na vanua cecelevu mai Moapi ki na ulunivanua ko Nipo, ki na dela i Pisika, sa donui Jeriko. A sa vakaraitaka vua ko Jiova na vanua taucoko ko Kiliati ka yacovi Tani, kei Nafitalai taucoko, kei na vanua nei Ifereimi kei Manasa, kei na vanua taucoko nei Juta ka yacova na waitui mai ra, kei na vanua ki na ceva, kei na cecelevu mai na buca mai Jeriko, na koro ni balabala ka yacovi Soa. A sa kaya vua ko Jiova, oqori na vanua kau a bubului kina vei Eparaama, kei Aisake, kei Jekope, ka kaya, au na solia vei ira na nomu kawa. Au sa vakaraitaka e matamu, ia ko na sega ni lako yani kina. A sa mate mai kea ko Mosese na italatala i Jiova ena vanua ko Moapi, me vaka na vosa i Jiova. A sa buluti koya ko koya ena buca ena vanua ko Moapi, sa donui Peci-piori. Ia sa sega na tamata sa kila na nona ibulubulu ka yacova na siga oqo. Sa 120 na yabaki i Mosese ni sa mate. Sa sega ni buawa mai na matana, ka sa sega ni malumalumu sobu na nona kaukauwa. A ra sa tagicaki Mosese ko ira na Isireli mai na vanua cecelevu ni Moapi ka bogi 30. Sa qai oti na bogi era tagi kina ni ra sa yasovaki Mosese. Ia ko Josua na luve i Nuni sa sinai ena yalo vuku, ni sa tabaki koya oti ena ligana ko Mosese. A ra sa vakarorogo vua na Isireli, ka kitaka na ka sa vakarota vei Mosese ko Jiova. A sa sega ni tubu e muri e Isireli e dua na parofita me tautauvata kei Mosese, o koya sa veiraimata kaya ko Jiova ena ivakatakilakila kece ga kei na cakacaka mana sa talai koya kina ko Jiova me cakava ena vanua ko Ijipita ki vei Fero, vei ira kece ga na nona tamata kei na nona vanua taucoko, ena ligana kaukauwa kei na vakadomobulataki levu sa cakacaka kina ko Mosese ena matadra kece ga na Isireli. Emeni.